Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programang ini hatod sa Indo ka Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Diyos marhay na aga po mga kaagraryo. Uwi naman po at sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo hatod sa tuyang kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Kan nakaaging episode naging tampok niya itong bisita si OIC Parpo 1 kan Department of Agrarian Reform Masbate si Parpo Norberto Esquilio. Sa nasampitan na episode, sa iya pong pigpresentar ang mga programang ARBDSP asin ang magayon na bunga o resulta ka ini mga inisyatibo ka nasambitan na programa. Arog na sana kan dakulang benepisyo, arog kan suporta sa pagikan pagbalis sa mga ARBO program, urog na ta mga rehistradong kooperatiba asin organisasyon, kaya bastante ang ayuda ni tinatokan Department of Agrarian Reform. Sirig na lang kan mga akomplishmento kan ARBO pati na ang Sustainable Livelihood Project para sa inda. Naging tapok man niya itong bisita si ARB Tatay Dominador Saplaran kan Barangay Tagbon, Milagros Masbate asin kan Tagbon, Hamo Rawon, Agrarian Reform Community. Naaki pa sa aktibo na sa pagtatanong katuwangan sa iyang mahigos na ama. Si Tatay Doming iyo ang presenting chairman kan Parcom sa probinsya kan Masbate. Ngunya na aldaw, iguana naman po kitang tampok na bisita. Enot po, siya nakapagtapos ng BSBA Accounting as iguanin Master's Degree sa Public Administration. Nagpon siya mag-service sa Department of Agrarian Reform kan taon 1989 bilang Clerk 2. Mas naging kapaki-pakinabi nga siyang udok sabot na pagserbe kan siya maging Administrative Officer 2 kasabay kan siyang pagkakadesignar bilang Acting Budget Officer sa laog ng 26 na taon. Kan taon 2020, naging Senior Agrarian Reform Program Officer na sa iyang pigkaputan hastang sa taon na presente. Por dahil sa iyang padagos na marhay na pagsiserbe, asin dayupot na puturo para sa departamento, siya na designar man bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO kan Program Beneficiaries Development Division kan DAR Provincial Office sa probinsya kan Catanduanes. Mga kaagraryo, sa ating mga kaibanan, si Kaagraryong Ruben T. Tapit. Kaagraryong Ruben, Diyos marhay na aga po. Diyos maray na aga po. Asin sa kabos sa mga kaagraryo, dakula pong honra na kami po makapunta nigi makabisita sa indong magayunon na stasyon, radio station. Maray na aga po. Diyos mabalos kaagraryo. Kan nakaagi pong episode sa Masbate, ipinaliwanag po ni Parpo Nerissa Aldea na land-free na an sa indong probinsya. Para sa kapakanan kan sa mga bagong taga-antabay, pwede po bang liwat maipaliwanag kung papaano nasasabi o may kukonsiderar na land-free an sa rupong probinsya? Okay po. Yes po, ang Catanduanes po na-declare na siya bilang sarong land-free province. Ano pwede ang land? Yung pwede ang land acquisition and distribution. Siya po sa pinaka-inot mo talagang trabaho sa DAR na makatao po kita ng daga sa mga landless na po mga parauma. Ini po sa Catanduanes, inapod po kaming land-free kasi po so pinaka-target mi po sa Catanduanes na-accomplish mi na po ito. Kaya po sa ngunyan, nakafocus na lang po kami sa ibang trabaho na land-related activities. So land-free na po talaga ang Catanduanes. And katakot po kaiyan, dahil land-free na nga ni ang Catanduanes, mas nakasentro po ngunyan ang satuyang opisina sa pag-parcelize kan mga inaapod na Collective Certificate of Land Ownership Award o CLOA, pasirin sa individual na pagsasaliri, kasunod po kanubetong proyektong support
to parcelization of lands for individual titling o split. Sa inyo pong probinsya, kumusta na po ang pagpapasunod kan proyektong ini? Okay po. Actually, ang part po ng trabaho sa land acquisition and distribution is maparcelize po ang mga daga po sa mga parauma. Alagad po, may mga daga po talaga kami duman sa Catanduanes, sa isla, na di siya na parcelize. Kaya po, nakulang pasalamat po ang mga taga Catanduanes na nagkaigawa po kayo ng project split. Sa project po ini, na naitauta, na parcelize na, sa mga daga na dati po, naka-collective flow po siya. Sa ngunyan po, ang Catanduanes, ang 2024, nakadistribute na po kami ng 49 titles na may 56 hectares. As in, ini po na i-distribute me sa 47 ARVs. As in, ngunyan pong taon, 2025, igwa na po kami ning na-accomplish na 56 titles involving 67 hectares. As in, ini po may 53 na agrarian reform beneficiaries. Ini po, bali, na itaw na inis sa tuyang mga beneficiaries. Ngunyan naman po Agraryong Ruben, pagurulayan ta daw ang papel kansidong division sa Program Beneficiaries Development o PDB. Lalo na po inikirarom kan Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program o ARBDSP. Sa inyo pong probinsya, ano-ano po ang mga nagpapadagos ng mga support services na maipapaabot niya to para matabangan na sa tibang agrarian reform beneficiaries organizations para lalo pang mag-asenso? Ang ARBDSP po, sarap po siyang programa na nagtataon ng mga support services sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Yun na po yun ang pinagiling po kang gobyerno na ang daga lang, kung sa daga lang po, di po talaga maasenso sa ating mga beneficiaries. Kaya po, kaipuan na matawan sila ng mga additional support services. Alagad po, ang programang ini, di mo pitataw individual ARBs. Kaya po, kinakaipuan ng sarong ARB mag-join po sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries organization. Pwede po siya na-rehistro sa CDA or sa SEP. Ini po, ang programang ini, bago na po kami nagtataon ng mga manlaylay na training sa satuyang mga officers po kang ARBOS. Siling baga kang financial management, records management, as in dakul pa po. Pagpipreparar niyo po sinda sa mga mas daragkulang proyekto na pag-implementan po kang DAR. Example po na pinagtaon na sa Catanduanes, ini pong mga pag-provide po ng mga FMEs o farm machineries equipment. May mga farm to market loads. Mayroon din po kami assistance sa pagpautang. Pagkataon din po ng guidance sa mga ARBOS para po sa mga naitaw pong mga proyekto na kulang po sinda in terms of capitalization, itutuangan niyo po sinda para po ba ipadagos ang mga programang pagtataw sa inda. Ini po padagos ang samuyang pagtaw sa inda ning guidance, ning assistance, kaibahan po ang mga manlain-lain na mga mga manlain-lain na ahensya ng gobyerno na kung saan sinda po ang pagtawan ng sentro. Kasi po, ang CARF, bako lang pwedeng trabaho ng DAR. Bako pwedeng mga agencies na involved. Nakafocus po kami talaga naman sa mga ARBs, takani po na talagang matawan sinda ning asistensya para mag-asenso ang sa ilang pamuhay-muhay. As in, katakot po kaini, dahil lang po sa mga pagkatao yung mga livelihood programs, nakon po kami ng mga proyekto na pwede mo pong i-display. Kaya po, aktibo po kami ang sa mga ARBOS na mag-attender po ka mga inapunta mga trade fairs. Hindi po asistensya na bigata o biduman as in terms of marketing kansa ito pong mga produkto. Sa ulitin ko po,
ang mga aktibidad na ini makulang po trabaho dar. Kay banmi po ang DA, ang DTI, ang DOLE, as in, yan man po ang DSWD. Sa mga mandayin po na proyekto, tangani po na matawan talaga yung magkakanigong asistensya ang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Bukod sa biyon kagraryong Ruben, nagdupiling pwersa ang mga ahensyas kan gobyerno tangarit ayudan sa ating mga ARBs. Nagrayrahay na maaraman na andar talagang yaon sa support kan mga programang ini and pag-abot sa marketing yaonan suporta. Igwa po kitang mga upcoming projects o mga programa na dapat abangan ang sa ating mga agraryo urog na po ang sa ating mga agrarian reform beneficiaries sa probinsya po kan Catanduanes. Okay po. Sa DARP, ang Catanduanes po, sa ngunyan, ma-join po kami sa masunod ong bulan sa saro na naman pong aktibidad. Yung po yun ang pagtao sa mga e-titles sa satuyang mga agrarian beneficiaries. Ini po, gigibonding di po ulit sa Naga, as in, may mga e-title holders po kami na mga ARBs na ma-attender po kanda pulang aktibidad na ini. Okay, so at dyan, babalikan na pa si Kaagraryong Ruben, tapit mga kasama, kadakol pa ta pwedeng pag-urulayan, alagin igwa pa kita ni sarong bisita, ngunya na pagkaaga. Mga kaagraryo, makakiba naman niya ito, ngunya na sarong pong Lodi, yan, sabi kan mga Gen Z huwarang magsasaka, gikan po sa barangay kan Patagan, Santa Elena, San Miguel, probinsya kan Catanduanes. Siya po, si Nanay Ligaya Tejerero. Sarong pong mahigos na ina, asin igwani 5 aki, sa paagikan pagtanong ning abaka, aram po rin yung mga kaagraryo, nakapagtapos niya nin pag-eskwela, ansay po mga agi. Mala, ang saro po digdi, saro na pong Certified Public Accountant. Saro po teacher, asan na ni Baba po, nakapagtapos na po asan iguanan nin marhay na hanap buhay. Talagang lodi si nanay. Apera digdi, siya man po ang barangay matanda sa sinapong lugar, asin sekretaryo kan Patagan, Abaca Craft Makers Association Incorporated o PACMA. Kanakaaging May 28, 2025, binistupuan sa iyang pamilya bilang Outstanding Abaca Farm Family sa Farmers and Fisherfolk Month Celebration. Tunay na lodi pag-abot sa sipag at tiyaga, asin pagmalasakit sa kapwa para uma, o yan na po sa tuyang bisita, si Nanay Ligaya Tejerero. Marhay na pagkaaga po, Nanay Ligaya. Maray na pagkaagaman po, as in, maray na pagkaagaman po sa mga tagahinan nyo. Talagang proud na proud sa imo mga aki. Ngunyan po, bago kita magpadago sa satuyang pag-uurulay, pwede po bang ipabisto po dito ang sinong sa diri, lalo na sa satuyang mga paraantabay, nag-antabay sa programang Kape Asin Baretang Agraryo, tangari mas lalo ka pong mabisto po nila. Ako po si Ligaya Tejerero, taga Patagan, Santa Elena, San Miguel. At may asawa po at may 5 aki. Ako po ay sarong para uma, para lati, asin para hagot. Asin ako po sarong matanda, katabang sa panginginutan po kan sa muyang parish priest. Ako po ang leader kan sa muyang barangay. Asin ako po sekretary po ng Sarong Arbo, ang pangaran po, Patagan Abaca Craft Makers Association, na yan po, bigatabangan po ng Department of Agrarian Reform. So talagang very active ang sa iya pong involvement, bakulang sa pagiging matibay, marhay na ina, maging sa community talagang nahiling ang pagiging aktibo mo. So ano po, ang pagtanong mo nin Abaca, iyon na po ni ang masasabi tang hanap buhay pa nindo, bago o hastang sa presente? Iyo po, kami po para hagot maski ninyon hanggang ngunyan. Yan po ang samuyang kinabuhay, pinagpaadal sa sakuyang mga kaakian. Yan po, sinabayan mi po ning higos, dasal, asin diskarte. Diyan po kami nagkuha ng kusog na para maging matibay po ang samuyang pagiging farmer namo.
So, sipag at tiyagaan sa tuyang naging puhunan. And magayon po sa na-mention mo kasubago na talagang dahil sa suporta kan Department of Agrarian Reform. Nanay, no arin po ba ni Donari Sibian sa ino pong saniring titulo kan daga asin papaano ini talaga nakatabang sa imo urog na sa pagigang proyektong split? Kami po, naging ERB po noong 1997 hanggang nai-award po sa Moya ang Samoyang titulo kaso 2023. Inidakula pong tuwang sa Sakuya asin sa bilog kong pamilya. Ta ang daga na iyan na pigtao kan Department of Agrarian Reform. Yan po, dyan po kami naging matatag na ang daga na po na iyan sa dilimi na po. Dahil na po kaming pangamba na yan po kukaon pa sa Samuya. Asin, ngunyan po, marahay na po ang buot na mo na yan po sa muyang mapauswag, madagdagan ng mga tanong. Aram ko po na dahil na po yan sa muyang pamilya mababawi. So mas inspirado na magtanong mo niya na yaon na po ang sa indong titulo. Opo. Nasambitan po ni Nanay Ligaya na kamo po ang sekretary kan sa Rupo Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO. Papaano po nabilog ang grupong ini asin papaano po nang mantener ang maging relasyon sa pagultanan kan mga miyembro? Nabilog po ang Samoyang asosasyon noong 2009 at yun po naging katay-up may po ang Department of Agrarian Reform. Sila po gahanap po ng mga members na dapat matawan ninda ng programa ng Department of Agrarian Reform. Kami po nakareceive po kami ng mga trainings. Nakareceive man po kami ng mga farm equipment. May tinao po sinda na traktor at may tinao po sinda na pangkabuhayan na klaap, bigasan po sa Samuyang Asosasyon. Ngunyan po, pigapadagos naman po nindaan sa mga patraining sa Samuya na rice brew. Para po may padagos asin madagdagan po ang Samuyang ikakaambag sa Samuyang mga membro na kaayaman asin bako sana po na para sa Samuya asin mailuwas man po sa mga iba pang mga lugar na among mga produktong magigibo. Mm-hmm. And bilang sa rupong paraoma, paratanong, ano po ba ang istorya kan trayumpo na nasa imong naagihan asin masasabi tang daimo po ini malilingawan? Masasabi ko po na talagang dahil ko po malilingawan ang trayumpo ng buhay ng Sakuyang pamilya. Dahil po sa tabangan po ng Department of Agrarian Reform, nagka-igwa po ako ng mga professional na gabos na po na aki. So sa kuya kong panganay, teacher na po siya sa DepEd, math-teacher po. At yung pangduwa po, accountant po sa sarong pribadong kumpanya. Asin yung pangtulong, property accountant po sa isang international company. At yung pang-apat po, visual assistant po. At yung pang-lima, nag-graduate po sa Catanduanes State College bilang cum laude. Saro po ang Sakuyang pamilya sa nakatanggap ng Outstanding Abaca Farm Family ng Bilog na Catanduanes. Dahil po yan siguro sa naging nahiling maning bilog na province sa Samuyang mga naging achievement na kami po nag-asinso sa pagiging magsasaka. Ngunyan po, nakatabang na po kami bako lang po sa Samuyang pamilya na itutuwang may naman po ang Samuyang naabot na tagumpay kung baga sa na i-share man na po namo sa iba.
Ngunyan po iba po kaming natatabangan ng mga estudyante sa college po. Buda po sa pong high school student po na yung mga daiman po ng kakayahan na maka-eskwela. Ngunyan po, nakatuwang man na po kami. Nakatuwang na po ang samuyang pamilya. Garong hesitan pa si Nanay Ligayang sabi na mataryong po ang sa iya pong pamilya. Na daw po ang pagsaysay mo saro-saro kan accomplishment kan si mo mga aki nakaka-proud and sabi nga ni Ken, mapapasana all na lang. Congratulations Nanay and gabos ng mga professionals kung isipon, pwede ka na magtukaw-tukaw. Pero garo, nanalalay tayo sa iwan pagiging sarong paraoma. Kaya congratulations po. Ano po ang maia-advise, may papayo mo po sa kapwa ARB nindo na da iba po kabali as in miyembro kan ARBO? Sasabi ko po sa mga dai pa po naka-membro sa ARBO, ang Patagan Abaca Craft Makers Association po, bukas po na magtanggap ng mga membro para matuwangan man po sinda kung ano man ang mga programa ng Department of Agrarian Reform na dati sa kuya ng mga na-receive kasuinot hanggang ngunyan, na iyon man po ang nakapagpaasinso sa sakuyang pamilya para sinda man po makapaasinso ta maski magsasaka kaya man magpaasinso ng pamilya na bako sa ng uri pa yan gatios ka doon ka lang doon mo pati panindugan mo lang ang pagkatios mo dapat po kung ano po ang daita na abot sa buhay yun po dapat po daita na po yun ipamana sa tuyang mga kaakian bagkus gibunta po na maabot na po ni sa tuyang mga aki ang daita po maabot. Kumbaga Nanay Ligaya, mayaman kita sa tarayumpo kan sa tuy mga aki, di ba? Yan ang yaman tayo dapat ikurahaw ta sa tuyang mga pagiriba. Por ultimo po, ano ang mensahe po nindo sa Department of Agrarian Reform asin sa mga katuwang nyatong ahensya para sa gabos na tabang asin suportang na itatao po ninda sa satuyan? Dakula po ang pasalamat mi sa Department of Agrarian Reform sa Pangulo po ng ating bansa, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, asin po sa Secretary Estrella. Tanang dahil po sa kanila, naging maayos po ang buhay kan sa kuyang pamilya. Opo. Balikan tas Agrarian Ruben. Agrarian Ruben, pira pang Nanay Ligaya ang tinatabangan ngunyan kan Department of Agrarian Reform. Saro siya sa talagang masasabi tang buwarang magsasaka asin na-acknowledge niya po ang suporta kan Department of Agrarian Reform. But sabihin, antaryon po kan sa pamilya dahil sa tabang kandar. Ngunyan, pira pa pong araw ni Nanay Ligaya ang tinatabangan ngunyan kandar sa probinsya kan Catanduanes. Actually po, very proud ako sa kaiban ko ngunyan. Dakol pa po kami ng istorya duman sa Catanduanes na mga ARBs na nailing ko na talagang nag-asenso dahil lang po sa programa na pinataon ni DAR. Ini po gusto ko lang na nabalikan na ang Department of Agrarian Reform po nailing na ang ang programa, ang buhay po ng sarong magsasaka dahil po ma-asenso dahil lang po sa dagat. Kinakaipuan po talaga na tapan sila ng mga asistensya asin mga programa tangani po na mas ma-inspire sinda na ang sa inda pong ang pigtaw po daga sa indang mas magtaunin da kulang produksyon, mag-asenso sa indang pagbuhay. Kaya po kami padagos ang samuyang paghiuwa na sa mga ARBs po na dai pa po, bako pa pong miyembro sa tuyang mga organizations na sana po mag-join na po sa tuyang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Taulitin ko lang po na di po kita nagtatao ng assistance individually. Kinakaipuan po na maging miyembro sila sa tuyang organization. Kaya po sa ngunyan, ang DAR Catanduanes is ongoing po ang samuyang ARB validation. Dakol po kami, since po land-free na kami, dakol na po, ora na po kami ni iba makukuha ni mga pwede maging members.
That is why po, so mga natawan na po ning daga, sila po pigahanap mi. Kami po talaga, nagpupunta kami sa mga barangay, may lista po kami, pigahanap mi sinda, and pigi-encourage mi talaga sinda na mag-join po sa satuyang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Gusto mi po na dakol pa ang maging nanay ligaya po sa Catanduanes, and dakol pa po ng istorya na pwede pong maging maihambog mi. Sabi yung tanang ganon. Kasi po, dapat po talaga ma-realize po sa tuyang mga ARBs na sinda po talaga pinagtutuwangan kang sa tuyang kang DAR. Ini po sa liwat nangyari, lalo-lalo na pasangon niya, ini po project split na natuwangan po kita na ma-parcelize sa tuyang mga daga. And ikaw po kami muna na upcoming project, hopefully po ma-approve ini po si Pick-Upon Ming Inclusive Partnership for Agrarian Reform Communities or IPARC, na kung saan ang pinaka-focus mo po kayo ni sa mga ARBs po na natawan out of project split. Ini po dakula na naman na programa na matauling pag-asa, na matao po ning dakula na naman dagdag ng mga istorya para po sa indang pag-asenso na mapauswag ang sa indang pagbuhay-buhay. So, kumbaga, kung pwede lang na darawang tanig gabos, kadakol-dakol pala na arog ni Nanay Ligaya. But sabi yun, gabos mga natabangan kan Department of Agrarian Reform. And tama sabi yung kagaring Ruben na tangarig mas makuan dakula pang suporta hali sa DAR kasi mga assets ng gobyerno kay punta maging parte kan agrarian reform beneficiaries o kaya mga ARBOs. Sige, mga organizations. Balikan ta na po. Message mo po. Sige, sir. Sa liwat po, sana po sa sasatuyang nadangog po na istorya ni Nanay Ligaya, ma-inspire po ang kadakol ng mga ARBs na dahil po kamo masupog na po doon kamong ARB. Dapat po kita gabos maging proud na kita po para ta kita po nagtataon ng pagkaon o pagkakan sa tuyang sa mga katawuhan. Importante po ang buhay ng sarong magsasaka. Kaya po salamat na grabe sa tuyang gobyerno sa Panginoon po kang sa tuyang aktibong presidente si President Ferdinand Bongbong Marcos at siyempre po sa samuyang secretary kang DAR si Secretary Conrado M. Estrella III. Asin po makumpleto ang samuyang pasalamatan kung dahil siyempre kami magpaabot ng pasalamat sa tuyang regional director. Asin siyempre sa samuyang mabuuton asin magayon na parputo Ma'am Nerissa Aldea. Okay po, sa liwat, ko po ang sa tuyang mga ARBs na mag-join po sa tuyang ARBO. Sa liwat po, Sulong Katandungan, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Diyos mabalos. Yan po ang satuyang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer, CARPO, kan Program Beneficiaries Development Division, Candar Province of Catanduanes, si Kaagraryong Ruben T. Tapit. Yan. Liwat po ang programa ini sila pumantabayanan kada aldawnin Biyernes.
Alas 11:30 din pagkaaga, digdi lang po sa DWNX 91.1 FM and 1296 sa American Kansilong mga radyo. Mga kasama, dyan na naman po nagtatapos sa satuyang episode kan programang Kape asin Baretang Agraryo. Liwat ang tabayan po sa satuyang programa sa masunod na simana. Sa ngaran po kan Department of Agrarian Reform Bicol sa proyektong Split, ako po si Radyo Man Grayson Santos, Tatak RMN, Tatak Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo! Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.